T-Racers Turbo Tuning Teams. Osjetite mač i plamen! Dobrodošli u džunglu T-Raceri, jedno od najopasnijih područja staze. Legenda kaže da negdje ovdje zastrašujući zmaj čuva zlato i blago. O, jeste li čuo zlato? Zlato i neke nevjerojatne čarobne kotače. A gdje bi to točno bilo? Prema legendi, na zapadu. Ali to ćete odvesti sa staze i čao! Pripazite T-Raceri, zapamtite, ulovite sve, gubite sve. Je li se to mačkica uplašila? Zaudara na zmajev dah. Prepuštam ti! Što? Kad? Kako? Gospodin Keo ne želi biti zalogaj. Tvoj je red, Offroad Rhino! Moj red, idemo, Slam Force! Što sad? Obješeni da se sušimo? Ja sam sposoban čovjek, Scratch Cat. Dobaci mi kuku. Izvuci nas odavde, hard kick. Ovo će potrajati. Barem si mogao oprati zube. Da vidim kako prolazi hipnotičan pogled mog kobra udarca. Neće se dugo držati. Samo povrće za tebe danas, mali zmaju. Bog! Ne zaboravite nas lajkati i pretplatite se na naš kanal. Arr!